Masuk akhlak mereka itu salafus salih lam kasratul hazan wal ham, banyak sedih dan prihatin kapan-kapan mereka mengingat mati dan kondisi sakaratul maut menjelang mati karena khawatir akan tertimpa buruk khatimah, sehingga tuzalzil uquluhum, goncang akal mereka karena berat hati, merasa sakit, merasa pedih. Jadi sahabat akhlak salafus salih waktu susah dan sedih nyo karena diingat ke mati, mati dalam keadaan husnul khatimah atau suul khatimah. Penyebab suul khatimah menurut Imam Syafi'i pertama tahawun bisalah, menyepelekan salat. Yang kedua minum khamar. Yang ketiga uququl walidain, menyakiti, durhaka kepada orang Syiah. Yang keempat al-izza' bil muslimin, menyakiti orang Islam. Katanya laudib hindari. Baikna tanya yang je ke mengganggu orang lain. Ada tanya batak gero ya, baik batak mengganggu gop. Nanian baik tajib arak. Nanian baik durhaka orang Syiah. Baik tak anggap sepele sembahyang. Sembahyang tetap tak utamakan meskipun tanya haid tak hindari dosa. Dosa kaki dosa, tapi yang sembahyang baik tinggal. Nanian je ke penyebab suul khatimah. Dosa ida tun ni muda-muda, ida tun dosa kaki. Gimana pula kan? Tak sadari mendang yang dosa, tapi kan bermakna gara-gara bana dosa sembahyang hanali. Yang bisikan iblis atau bawa cara bisik le iblis, ida aku buka sembahyang mah. Nanti dah ke sembahyang. Ini bisik iblis ha. Yang kebunuh langit tak ke mana ni yang kebunuh langit tak meskipun dia sebagai pendosa, tapi yang sembahyangnya baik tinggal yang salah buah kewajiban. Yang langit tak manhat sawi ke pegah seburuk-buruk tak tanya geyu pubut sebuah kebaikan sebagai pintu untuk terbuka islah dengan Allah, terbuka perdamaian dengan Allah. Tengok dia ada pubut yang Allah langgar dengan kata musuhi dengan Allah kan. Jadi untuk membuka pintu islah perdamaian dengan Allah, benar sebuah kebaikan yang tanya pubut meskipun tanya pendosa. Contoh nak kejadian jamun na pancuri. Jadi begal, icu harta gop dan lipoh urang poh harta dalam sekedar icu harta. Duda gekalan le urang saleh yang kasyaf. Gekalan ji pancuri, ipoh gop, icu harta tapi puasa. Kita yang dah ikah pergi menang lain tat, pancuri tapi ke puasa. Hai pancuri saleh lah, pancuri saleh. Puasa ji. Puasa sunat. Itu oleh yang kadang-kadang walaupun haba pancuri je pelajaran kan. Itu oleh pancurian ilung be habis palih kan. Jadi benagat bacut supaya Allah dapat rahmat tolong. Jadi be habis kamu palih ya. Jadi kubah bacut. Jadi duduk hana trip lehyan gekalan merumpak na pada betul lehyan merumpak dengan pancuri benar. Kamu nampak Makkah dengan tawaf Kaabah Makkah. Kita yang hai pakai kaino berakan ro kebut profesi cemecu pohurung begal. Nya pakai kaino. Yang ke puasa nu kain tak long guna. Jadi artinya gara-gara nak kebaikan yang ibu buat yang menjadi pembuka pintu islah mendamaikan godnyan dengan Allah Taala. Tinggal je kurun saleh tu. Makanya walaupun bejat-bejat nakal berat hat tetap sisi-sisi kebaikan benar. Dia baik sampai habis. Ubina bro lang kamu kabeh mendu mana tinggal bacut. Bahasa di mana? Bahasa pendakwah hana faedah sembahyang memang tidak masih. Mana berarti artinya bertanya maksudnya le sehingga hotel gepe bandingkan antara kebaikan dengan kejahatan idang tertutupi kebaikannya nah nyan menyo tanya wate ujung hana terjadi islah kan sebab hana soik hukum hana soik hingga hana soik terdepu kiban akhir kehidupan danyo pujroh pugat maka karena hana datang akhir kehidupan danyo pujroh pugat maka hanjit le tanya tak anggapnya tak pubuk jile buat bro sehingga satu saat tak pubuk buat gat tapi kiban sit menyahai tauzaha pubuk buat gat mendum baik dah tinggal sama sekali buat gat hai dah pugat mendum dah hindari yang bro ji haba orang dakwah na dua macam ji nah haba yang dalam konteks
untuk tahzir ke, untuk mengingatkan orang yang baik, nahaba yang untuk menyemangati orang yang kabro. Lagi ayat rahmat, ayat azab sih. Ayat rahmat innallaha ghafurur rahim. Ayat azab inna azabi lasyadid. Jadi ayat azabnya gesah baca ke orang yang legatnya untuk melakukan maksiat. Nya dah baca inna azabi lasyadid. Ayat rahmat kita dah baca ke orang yang putus asa daripada ampunan Allah, baca ayat rahmat. Lagi nak cerita Ibnu Abbas nak pernah ke fatwa hukum dua yang berbeza. Yang tiga ke fatwa hukum cumucu hampun bukan cumucu pohgop han ke ampun dosa oleh Allah. Yang tiga ke fatwa pohgop ampun dosa oleh Allah, penting baik nak syirik. Bahkan beda dua buah jawaban. Ternyata yang ke fatwa han ke ampun dosa urang ngelompah gop baru rencana. Awak tak minta hukum. Ngan kalau ngepoh gop, rencana kena poh gop katanya hukum. Kita poh gop ampun dosa Allah. Ngejauh dari Ibn Abbas han, bahkan kekenhan tujuan untuk getahdir katnya sampai baik ke poh gop. Man budak orang terotet. Kaci kabur kau ngali poh gop kan mati nale kalau nuju kali. Mang enggak tanya ilung lumpah gop ampun dosa. Gimana ada pegah ampun tanya ipo je dalam. Jadi nak ayat rahmat, nak ayat azab. Ni ayat rahmat nya sampaikan ke orang yang baik sampai putus asa daripada keampunan Allah. Maka hanjit dia baca ayat rahmat, dah jadikan pembenaran atas buat tanya. Zilkan innallaha ghafurur rahim. Matilah nak pula buat je maksud nak baca bismillah. Ana innallaha ghafurur rahim. Ni hanjit. Hanggebi dah jadikan perokon rahmat dan kasih sayang kemaafan Allah yang sebagai alasan untuk ikdamnya maju dalam maksiat dalam dosa, tak bersandarkan, tak berdalih kepada rahmat dan kasih sayang Allah yang hanggebi malah suul adab kena kita tauhid beradab dengan Allah walaupun wal khairu wasyarru bimasyiatillah kan, kebaikan dan keburukan tetap di bawah kendali Allah, tapi hanggebi kerana tanya hanggebi ikhtiar oleh Allah. Lagi kedih je tak ikhtiar kena kanjit sit. Bahkan dah tinggal ikhtiar kena tak tim ikhtiar ke dia. Nya si buah apelnya tak ikhtiar cok je, tak ikhtiar baik cok, tak tenda baik tak cok. Nya atas nak idin atas harim, tu pun tak ikhtiar ke cok. Bak nahak ikhtiarnya gainan nahak Allah gazib tanya. Walaupun memandum di bawah kendali Allah. Kan. Jadi salah satu akhlak mulia salafus saleh letak sedih dan prihatin ketika diingat mati dan sakaratul maut kerana khawatir akan menimpa su'ul khatimah, sehingga hati akal orangnya goncang, goyang akal bak diingat pedih hat menghadapi sakaratul maut. Salah satunya itu Ka'ab al-Ahbar, beliau pernah berkata lama utial Bashir ilal Ya'qub, lama atal Bashir, tak kala datang malaikat yang membawa kabar gembira menemui Nabi Ya'qub AS, berkata Ya'qub ma indi syai'un ukafi ukabih, tidak ada di sisiku sesuatu yang aku balas akan kamu, walakin hawanallah alaika sakaratil maut, tapi semoga Allah meringankan di atas kamu akan sakaratul maut. Jadi tetruk berita gembira tanyakan untuk sebagai terima kasih atas berita yang gembira, informasi berita gembira, kena rasa terima kasih kurangnya. Nabi Ya'qub kana hana harta yang miskin kepegah hana ngempulunjuk kerana malam doa tentang moga teron meninggal berperingan sakaratul maut. Yang ke malaikat berdoa berperingan sakaratul maut di di Nabi Ya'qub. Ini je kedali tanya tena urang bi kebaikan, walau kebaikannya hanya sebuah ungkapan kan, yang gibalah yang hana ngemputa balah dengan materi gi mendoa. Yang hadis ini man asda ilaikum, atau beberapa riwayat man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uh fa ilam tajidu ma tukafi'uh fad'ulah. Orang yang membawa sebuah ma'ruf, sebuah kebaikan kepada kamu, maka balaslah. Maka jika tidak kamu dapati untuk membalasnya, maka berdoalah. Doa dan kurang jazakallah. Maka jika adat orang tanya Aceh zaman tena orang ya juk barang gapu kan gebalah kan. Gebalah ni tak juk rantang nyan mihana pu getagun gebusaka macam ada cara.
Naladum hang pulang orang yang rantang, pulang singa. Kasi mana-mana ada gak belum ke kedai tagun bacuk ke pasar rantang baru dia pulang rantang gede, kurang intak rantang baru. Nyino jangan kan di pasar lain merantang kuto yang dipurah. Rantang kuto ka kamu gapah kabe basi nyan ye pulang. Nyandu mana terima kasih. Ti nyan sunnah sian. Letak sunnah Nabi yang ini orangnya tertinggal yang ada buat. Dan bagian pada sunnah sih balas pemberian orang. Minimal di dengan doa. Lepas Nabi Yaqub kan doa teh hana gedepu balah ma indi syai'un ukafi'u. Hana ngempul lembalah kan. Tetapi semoga Allah keperingan natiron akan sakaratul maut. Qultu lunken sungguh telah terdahulu pada sebagian ulama annahu kana yaqulu li Ali akrahu takhfifatul ruhi. Ada ianya yang kan. Mazhum maju. Telah terdahulu pada mazhum maksudnya mazhum ada berkata bagi Sayyidina Ali lun benci akan ringan keluar roh lun. Hasilnya lun cinta akan dahsyat atau berat sakit. Tasydid nanti sangat sakit tu, sangat hebat sakit. Lun galak berberat sakit. Hana galak lun beringan atau itu bi'ro. Benar ini Nabi mentang doa beringan tu bi'ro. Ini orang lain boleh berberat sakit. Alasan li'annahu akhiru amal yusab alaihil mu'min. Karena bahawa sungguhnya berat sakit atau itu bi'ro nyan akhir amal yang lebih pahala tu orang mukmin. Yang buat ibadat terakhir tanya, buat kebaikan yang merumpak pahala, yang iktasabah lebih pahala luar biasa. Ondanya nampak pahala lagi. Fama huna fi haqqi ma yukhafu alaihi sakhat idza syaddadallahu alaihi. Maka barang yang ada di sini, yang di sini dalam cerita Nabi Yaqub benar. Itu pada hak orang yang dikhawatirkan di atasnya akan amarah apabila gepu berat di Allah di atasnya. Artinya telaki doa beringan sakaratul maut mio kira-kira lagi tanya haid tasabah yang nam tamah bungi Allah. Pada betul sakit kena haid tasabah. Bungi Allah yang telaki mentang beringan sakaratul maut. Mamnya orang yang betul-betul haid sabar lagi selevel Sayyidina Ali. Yang nam salah kan yang dak laki berat dalam bejit. Karena haid sabar dan akan gerempak balasan pahala dari kesabaran terakhir yang gebalah oleh Allah. Jadi beda-beda tempat je. Yang menan dalam udipnya tergantung. Dia tanya haid sabar udip miskin, laki Allah ya Allah Nabi mudah rezeki. Namanya lagi nyo kasin dia tabe tengah sampai je kerana yakin dia Quran kena mana. Laki Allah kan apa yang kan? Ini ada tak agar begah kefakiran dia menghampiri seseorang dengan kekufuran. Bahkan kefakiran menghampiri dengan kekufuran. Laki Allah ya Allah baik sampai long keluar dari Islam sampai hanya yakin boleh ke agama Nabi ya Allah mudah rezeki becut laki lagi hana pu punya tanya ida sabar lebih agak udip dalam keadaan miskin hana le hisab pada akhirat tapi tanya ida sabar baik laki bu miskin lagi Imam Syafi'i otak laki bu berat sakit kan kita gole-gole kan baik laki berat sakit laki afiah ba Allah laki bergebi kesihatan sebab ni ida sabar dia. Ini lagi yang sih. Mihai dah sabar waktu terhadapi sakit hat waktu kita tarik nyawa. Yang lagi apa Allah hawin alaina sakaratil maut fi sakaratil maut. Kemudian wakana yakul dan ada Solomon. Sayyidina Ali berkata, perumpamaan mati lagi ibarat bak kaya muduro, bak kaktus. Bak kaktus dimasukkan dalam rongga anak manusia, maka mengambil oleh setiap duri biarkin dengan urat kemudian dicabut ditarik akannya bak kaktusnya oleh seseorang dengan cara tarikan yang keras maka memutuskan apa yang dia putuskan dan mengekalkan apa yang dia kekalkan. Tak pertama merangkum dalam tubuh atau duro kan zikrek dua krek duro yang le dan lima kumat bak urat dalam tubuh ditarik tak buat tiga keban sakit atau dari roh. Dan adalah Salman Al-Farisi berkata idza rushiha jabin mu'min apabila menetes keringat di pelipis orang mukmin ketika mati wadarafat dan tetap bercucuran dua matanya wantasyara mungkarahu dan melebarlah dua lubang hidungnya
maka orang mukminnya berada dalam rahmat Allah yang sungguh turun ianya rahmat. Maka tabuh mati husnul khatimah tanda haji mekeringat bakdo bak pelipis ini lagi ru'uh tezaan mati alnya mata lagi pulken bercucuran lagi mei mana ana kentu alnya lubang hidung meri melebar yang berarti urangnya tanda mati dalam keadaan rahmat Allah. Wa idza ghatta ghatitul makhnuq, apabila mengerang bu teriak mengerang ya kan mengerang orang dicekik dia dicekik munan dia mati lagi rupa makhluk dicekik ni wa kamidalau dan memudarlah warna kulit ke warna peroken pudar warna mukelabe wa zabadat syafatahu dan berbuih dua bibir kubuh-kubuh babah, maka dianya itu berada dalam azab yang sungguh turun ia. Yang lagi yang gabung dalam kitab fikih adalah Hasan Basri apabila menyaksikan akan dicabut roh salah seorang saudaranya, beliau berdiam beberapa hari tidak mencicipi makanan dan tidak minuman, hanya saja dianya itu menangis dan meratap. Dan beliau berkata, 3 perkara yang tidak pantas bagi seorang mukmin bahwa melupakan. Pertama, dunia. Yang kedua, malapetaka ahwal dunia. Dan yang ketiga, mati. Ini nasihat daripada Sahabat Hasan Basri. Lain perkara baik sagai-sagai tua tu dunia dan malapetaka ahwal dunia dan kematian. Jadi makna baik tua ke dunia, baik tua tu bahawa dunianya tempat tu beramal tu akhirat. Kan mana baik tua ke dunia, baik tua pudik mewah nantinya. Dan Sufyan Tsuri apabila mereka mengingatkan di hadapan beliau akan kematian, lam yantafi bihi ahadun ayyaman, hanapai je manfaat ngengaian li sira urang pun sampai duduk pada urang nampak ber ke patuk lah. Nya sai kana urang pingat kematian Mbak Sufyan Tsuri, nya urang lain ke hanapak ber je prebut urang. Penasi abu kat tengah kagak hakai bagi ingat kematian. Nanti sumbu je lupa baca kitab je ayyaman sampai belum pada murah. Ini apabila nak urun demai hukum agaknya gezolah di nak dupu kan. Baik tak demai nak dupu lah dari. Syakir Az-Zahid pernah berkata, manusia menyalahi sunnah Nabi pada beberapa perkara. Qalu berkata mereka itu, innallaha ta'ala takafala bi arzakina summa lam tatma'in qulubuhum illa bi syai'in yajma'unahu indahum. Allah akan tanggung rezeki tanya. Kemudian hati mereka itu manusia han tenang kecuali dengan sesuatu yang mereka kumpulkan di sisi mereka. Tanya mandum tak imani, tak akui bahawa Allah tanggung rezeki, tapi menyogalam tamat sajan galam nalang balum ro tak yakin dah. Yang pertama yang mukhalafah dengan sunnah wa. Bab babah tanya mandum yakin rezeki Allah tanggung, tapi menyogalam nalang kira tak han tenang hati. Tinggal ingat. Waqalu dan mandum manusia pegah innal akhirat khairun minal ula, anak yang pegahkan akhiratnya lebih baik daripada dunia. Tapi kamu melihat mereka mengumpulkan harta, tidak pernah menafkahkannya, seolah-olah mereka tidak masuk ke dalam dunia kecuali untuk membawa dosa. Jadi babah mandum pegah lebih baik akhirat ketimbang dunia. Tapi dia tak buat perilaku lagi-lagi hanya rencana nak bawa akhirat. Alai wakalu mandum manusia berkata la budalana minal maut, ya pasti mati. Ujung-ujung kan mati dia mandum. Mana ada mudip tip tan. Wajib bukan? Gimana tadi? Harus tak mudip. Wajib tak mati. Mandum yakin nak mati. Tapi wahum ya'maluna amal man laisa ala balihi mautun. Dia tak buat orang yang hana pernah terlintas hati kan mati. Dia tak buat lagi orang hana tinggal mati. Tapi menyatakan tanya keyakinan, mana yakin ke nak mati. Yang kena akan mukhalafah dengan sunnah dia. Kalau lagi ada pegah. Tak kala truk detik-detik kematian Ba'atta As-Sulami gekalan kepada murid-muridnya yang mereka sedang mendoakan kepada Atta dengan diringankan sakaratul maut. Gekali Atta kufu anid doa. Tahanlah pada doa, baik doa kan. Maka demi Allah lun galak bawa roh lun bolak-balik di hadapan lahati anak lidah.
wa hanjarati pangkal tenggorokan. Lun galak dibolak-balik roh lun antara anik lidah dan pangkal tenggorokan lun sampai hari kiamat, karena khawatir daripada barang yang akan lun jumpai, artinya barang oleh mati. Karena itu birohan sabuk azib, lih mati akan terempak azib baru ulang, ya kan? Jadi punya roh kalau debit-debit atas baru aku yang kalau merempak mati, kena maksud. Jadi nyandum ya ke hadapi persoalan oleh mati, sehingga ada je roh gebui bolak-balik nak ambil gelas-gelas luar. Sebab mana gelas luar berarti kalau merempak pun yang dijanjikan oleh mati. Dan apabila dan ada ianya Atta berkata, barang gasor rencana nak perhati kepada bumo sesudah ditinggalkan penghuninya, mana bada ahliha oleh pergi ahlinya bumo, maka kalian mentang kepada tempat piyuh jemaah haji ketika orang yang akan berangkat. Entah jemaah haji dia orang haji, dia jemaah haji ke Ibtawat, jemaah haji ke kosong, ya kan? Dunia ke lagi hancit. Ada urung po dunia nyan, urung po tanah nyan kagua ba Allah, tanahnya enggak kosong. Sehingga gemelagu sebuah lagu li Abul Atahiyah, nafna wa tabqal ardu, kita akan binasa dan kekallah bumi sesudah kita binasa. Sebagaimana kekallah munakh yang tempat menderum unta. Unta je naik ke mubang cit, mah naik ke mubang lang i ke lagi kubur. Hidup unta i kumubang bak tanah bak ano kan ya kan menderum, atau bahasa Arab kan baraka menderum. Tempat menderum unta, wate unta kai minah kan mentanginan tempatnya kah? Watarhal rukban, dan pergilah rombongan unta kai ja tempat menderum ji tempat set. Pada piuan. Ina yo. Lakinan Nabi Uti dah baca dah 24 dan melarat deh nombor 65 berkatalah Hamid Al-Laffaf, man aksara zikral maut ukrima bi salasati asya, barang gaso memperbanyak ingat mati Allah muliakan dengan 3 perkara. Pertama, ta'jil taubat, qanaah nafsi, dan nisyat dalam ibadat. Tanya sering ingat mati mendapat kemuliaan, heboh kemuliaan. Pertama, taubatnya segera, handa tunda-tunda. Yang kedua, qanaah nafsi. Mana qanaah nafsi? Jiwa yang qanaah. Artinya dia merasa rela dan ridha dengan mentang pemberian Allah. Dan yang ketiga, nisyat dalam ibadat, bersemangat dalam ibadat, karena tak anggapnya ibadat terakhir. Yang ini salah satu faedah tak perlu ingat mati. Baiklah, sebahagian orang berpemahaman tanya oleh ingat mati berarti hamba fikir masa depan. Yang orang yang membatasi masa depan hanya dalam kehidupan dunia. Yang orang mukmin masa depan kan kehidupan dunia. Masa depannya justru oleh mati. Dia negak ke pun ingat mati hanya masa depan. Justru kerana dalam fikir masa depan ke maka ingat mati. Karena masa depan berawal oleh mati. Kehidupan di masyarakat mati 50,000 tahun ukuran kehidupan di dunia. Udip dunia paling tu bertahun. Anam musepur padum be mahsyar mantai 50,000 tahun ukuran udip dunia. Kau mesti ingat ke oleh mati. Maka orang yang banyak mengingat mati justru orang yang memikirkan masa depan. Karena akan ta'jil taubat, qanaah nafsi, dan nisyat dalam ibadat. Nya detak hang korelasi dengan kehidupan dunia. Pertama dia tata lagi nyo, pada tanamkan prinsip latih tanya orang beriman atau ke. Ini yang pertama. Tanya orang beriman pasti salah satu aspek yang kita imani, meyakini hal-hal yang gaib kan, adanya akhirat, adanya hari pembalasan, adanya syurga, dan adanya neraka berdasarkan dalil-dalil hadis-hadis sahih yang akan menjelaskan tentang perkara tersebut. Nyanyan ka tasadari tanya termasuk orang mukmin yang tayakini broken tentang adanya hari pembalasan dan hari akhirat, baru tak terapkan tu ada yang kali tabutnya. Jadi han terhubung dengan konsep udip dunia pula menyata bersama dengan konsep orang udip, orang yang liberal, orang yang non muslim, yang mereka sama sekali tidak meyakini adanya akhirat. Hanyambung kan, hanyambung. Ini mereka buat tanya kurang segebantah kepegah mereka dah fikir mati, han merumpak fikir tapu. Yang cara tak bersadar tak bawa kembali pikiran orang yang
menyadarkan diri bahawa apakah tanya orang iman atau kan. Kenal dia kunci je. Jadi kata yakini orang iman, aspek keimanan dia kan kena hanya meyakini adanya Allah kan. Maksud mengimani adanya hari akhirat dan orang bangkit. Nyonya kata yakini baru tak buat tak tanya. Nyatanya hana yakin dah buat tanya hidup. Hanyambung kan. Kajian Allah alam. Hana baca guru je. Bak kesimpulan terakhir ni boleh dah baca. Fa'lam ya akhi. Maka ketahuilah wahai saudara lun, akan demikian yang kali sampaikan likir wa alaika bil wahdah, dan mestilah kamu sering sendirian, hantak gebi bergaul. Kalau tanya bergaul dengan yang hana bermanfaat akan membuatnya lupa mati. Aduh pegat cakra tapi kan tip uro tanya duk poh cakra kan, ada poh cakra bak kedai kopi nyan ya cang panah, aduh cang panah tapi nyan ke han menumpak fikir ke akhirat maka ino bersering tanya sendirian untuk merenungi nasib kan. Wa mujalasah ibad, dan sering bergaul dengan orang-orang yang ahli ibadat, orang-orang zahid dan ulama yang mengamalkan ilmu. Bersering tak bergaul dengan orang-orang saleh, orang-orang malim yang gak amai ilmu, getimpi ingat tanya otak salah. Yang tak bergaul supaya untuk menumbuhkan bak katanya rasa takut kepada mati, mengenai persiapan menghadapi mati. Wa iyyaka, dan waspadalah, wa mujalasah ghafilin, bergaul dengan orang-orang yang lalu lagi yang mencintai dunia. Karena berinteraksi aktif dengan mereka menjadi kegelapan hati-hati. Mukhalatah kan mukhalid melawak-lawak anak tu ambil dalih. Akan berinteraksi aktif dengan orang-orang yang lalu hati dan mencintai dunia akan membuat zulmah alal qalbi, gelap hati-hati dan hijab daripada melihat haru-hara yang akan terjadi pada hari kiamat. Handih tekalan kan. Anak hati tanya kaitam, hati tanya kabur. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang kabeh masalah yang menyangkut dengan mati, ke tentang masalah